Madaydayaw ni Apo Diyos kakabsat. Sakbay nga ituloy tayo kakabsat ko, kamang tedag mampay, ti kablaaw ni Sister Junisa Valdez Gani, iti Hawaii, Brother Fred Gani, Sister Neri Gani, kaya nagiti kakabsat tayo, iso amin nga grupo ti Ilocano dito Toronto, ayaten nga kakabsat, sapay kumata di kay maumuma nga mang subsubaybay, iti dati nga programa ni Apo Diyos, Biag ken Kristo. Agyaman tayo kakabsat, tigundaway tayo, nga mangidaydayaw kini Apo Diyos, no mampay agbibiyag tayo, iti napigad unay nga kasasaad, kakabsat ko. Iti Diyos idatay, padpadaanan tayo dahil napigsa nga bagyo, kahit kunana dubli kanotik kinapigsa dahil nga bagyo. Arlen sa tinagan na. Arlen kakabsat. Nakapigpigad, dagiti biyag tayo. Iti napalabas, nga bulbulan kakabsat, kastaonay tirigat, dagiti kakabsat tayo. Dito ay Visayas, ken Mindanao. Tatta kakabsat, padpadanan tayo manin, dati napigad nga tsimpo. Umay manin ti lockdown, kakabsat. Dito Ilocos, level 3, kunan sa? Level 3. Dito padpadaanan nga COVID manin, kakabsat. Iso nga, no panunutin tayo kakabsat, ti kasasad tayo ito nga lobong. Awanin, ti panagpatpatinggana. Pagarupag nga naaramid aminen, dagiti agtuturay, ti panakasulbar, dahito yung problema kakabsat, ti nga lubungan. Nga mawanlat ta, kakabsat. Nakaskas daw, ayatin nga gagayim ki kakabsat. Ijay sa Australia, kakabsat, ti makalawas, 6,000. Dagiti positive kakabsat. Germany, lockdown kakabsat. Amerika, Canada kakabsat ko. Ken amin nga pasit dito nga lubong umay manin dito napiggan. Nga sangsangwin tayo. Nga virus kakabsat. Pampanunutek ayatin nga gagayim ki kakabsat. Nga saan nga daytoy nga sakit kakabsat ket datay natural illness nga masasao, Pastor Balvin. Trabaho ni Satanas daytoy kakabsat ko. Ket uray anya ti aramidin tayo nga remedyo. Pagarupag nga saan nga agpatingga daytoyen kakabsat ko. Tenton malpas daytoy, sapay kumata malasatan tayo, sumarunto manin, dadya napigpigad, nga virus kakabsat. Kaya niya ti panagkunayo, kakabsat. Iso nga tsimpunan, ti panagriing tayo kakabsat. Nga dayta nga panagriing awan sa bali no di iti ikakamang tay kini Apo Isos. Iti napasnek nga ikakamang. Pastor Balvin. Awanin eh. Kunakno dire-diretson daytoy panaglinak kental na diti Pilipinas kakabsat. Ngem nakarkaro man eh. Malpas dayti kakabsat, nakarkaron tumanin kakabsat.
Isuwat ti kayat ni Apo Diyos kuma nga maaramid kada tayo kakabsat, wina aramidin tayo. Agkikibin tayo kuma kakabsat. Pagsisilpon tayo, dagiti panunot tayo nga awan sa bali, nga pangisintruan tayo. Kadagiti panunot tayo no saan, nga ni Apo Diyos. Nga ni Apo Diyos kakabsat, iso laeng ti makabael, nga mangsulbar, mangparmag, iti dahito yung aramid ni Satanas. Ayatin nga gagayim kay kakabsat. Iso nga kunana ni Apo Diyos dito'y kakabsat ko. Matthew 11:28. Kasto iti kunana ni Apo Isos kakabsat. Umay kayo kanyak, anya timbaga ni Apo Isos. Umay kayo kanyak, da kayo amin nga grigrigat ken madagdag senan tapaginanaen kayto. Nyat ko na kakabsat. Umay kayo kanya. Umay kayo amin kanya. Apay, kakabsat ko, di tayo pay lang ang madagdag senan, wino marigrigatan, ti kasto yung kasasaad tayo. Kastaon nga rigrigat tayo kakabsat. Apay nga rigrigat. Dagiti trabaho, dagiti agtartrabaho kakabsat ng Ronay di Manila. Kadagiti mangnamnamalaeng kadagiti trabaho da tapno agbyag da kakabsat. Malapenda da nga mapahan agtrabaho. Pangalaan dati pagbyagdan kadagiti pamilyada. Ay atin nga gagayim king kakabsat. Inaramid amin dagiti agtutura iti remedyon kakabsat. Nga mawanlat ta. Awanlat ta kakabsat. Isu nga ti awis ni Apo Isos kakabsat ko na umay kayo kanya. Ni Apo Isos nakaunat ti ima na kakabsat. Nga kunana umay kayo kanya. Da kayo amin nga agrigrigat ken madagdag sinan. Tapaginanaen kayto. Isu dayto iti awis ni Apo Isos kakabsat. Isu nga ulitan nga ibaga pagsisilpon tay kuma dagiti panunot tayo nga awan sa bali nga tumulong kada tayo. Awan sa bali nga mangted ti salunat tayo no saan nga ni Apo Dios. Amo yo kakabsat. Ti orayen ni Apo Isos kada tayo ket kuay. Dadi panangisintro tayo kuma idi panpanunot tayo nga kuna tayo awan sa bali nga kamang kental gidmi. Awan sa bali nga mangted ti salon at minusaan nga ni Apo Diyos. Ta ni Apo Diyos kukuha na dahiti bagi tayo, Pastor Balvin, haan. Dahita bagiyo kuna na 1 Corinthians 6:19. Dahita bagiyo ketsan yung nga kukwak dahita. Ket no kukwa ni Apo Diyos dahiti nga bagi tayo kakabsat, anya nga rudtarami din na. Kas pangarigan at dati kukwam. Kas pangarigan, at dati motor mo. Palubusam ka din nga madadail day dyan. Nga dadailen ti sabali. Haan kakabsa. Tangamin ti panggap ni Apo Diyos iti day ti nga bagi ko nana, pagdayaw yu day tabagiyo. Kanyak kunana ni Apo Diyos. Ngayon ka sa ano nga pagdayaw tayo? Iso nga ulitin nga ibaga, tilaang sulbar na dayto yan, kakabsat ko. Babaan ti sao ni Apo Diyos. Iso dagi panagsisilpo, dagiti panunot tayo. Ngawan sa bali, nga kamang kentalgid tayo, ayatin nga gagayim king kakabsat. Awan sa bali nga kamang, ken mangisalakan kada tayo, no saan nga ni Apo Isos. Tasan nga agpatingga daytoyin kakabsat, ibagak kada kayo. Aging gana, di saan nga panakatungpal dayay ni Apo Isos. Kastoy latan, ti kasasaad tayo. Di kay payal na kakabsat. Isaiah 45,
Kaso itimbagana ni Apo Diyos nga pamatalged kada tayo. Agur uray ni Apo Diyos kakabsat. Ngawan sa bali, nga kamang, awan sa bali, nga mangtulong kada tayo ayating nga gagayim kikakabsat, no saan nga ni Apo. Isaiah 45 verse 22. Kunana ni Apo Diyos, kita endak ket may salakan kayo, amin apong tutidaga, tasyak ti Diyos ket awanen ti sabali. Nyat ko na nakagabsan. Kita endak. Ulitan nga ibaga. Nakakabil, ijisango tayo, at dani Apo Diyos, ijisango tayo. Ulitan nga ibaga. Nga ti pakaisintruan kuma, dagiti mata tayo, panunot tayo, no saan nga ni Apo Isus kakabsat. Ta isulaeng kakabsat ko, timang tengtengel, wini iso timang tengtengel, iti biyag tayo amin, iti dahito nga lubong, iso timang tengtengel, iti dahito nga lubong. Ayatin nga kakabsat. Malagip ko ti kapadasan dagiti Israel. Idi nga magmagnada nga mapan, ijay kanaan, nga iso nga insagana ni Apo Diyos, apagtanganda, akas, kanaan met ita, nga mapantayon, nga nitayon makadanon, iji kanaan, nga nailangitan kakabsat. Numeros, kasi timbagana, pagkasiritaan, dagiti anak ni Apo Diyos, denggin nyo kakabsat. Dagito yung anak ni Apo Diyos. Idi, nga magmagnada, kakabsat ko. Ket Israel nang ipaay itimay sa nga karikin hiyo bakit kinunana no pudno. Ket ti kaninyo, kananyo, nga ari ti arad. Anag naed tabagatan, nangeg na amasasao at ti Israel umay damagna iti dalan ti atarim. Ket nakibakal iti Israel. Ket innala na ti dadduma kadakwada, akayaw na kakabsat. Ket ti Israel nang ipaay ti maysa nga karikin hiyo bakit kinuna nupudno ngayawat munto ti imak dayta nga ili talipupusek to adadailen dagitil ilida. Nagpalastog ti Israel. Ket niyo ba impangag na ti timek ti Israel? Ket inyawat na dagiti taga Kanaan. Ket dinadael na ida at yata tinalipupos agraman ti ilida. Ket tinagan ti diso managan iti hurma. Ket isoda nagnada manipod bantay, hor, iti dalan ngagpaybaybay analabaga, tapno lawlawin da ti daga ti idom. Ket ti kararwa, ti ili, napatakrot unay gapu ti dalan. Ket ti ili nagsao ti may kaniwas iti Diyos. Pastor Balvin. Ken may kaniwas ken Moses. Anya tigapuna aya kunana nga inaon na kami sa di Ehipto tapno matay kami dito'y tayak. Taawan ti taraon ken awan danom. Ket ti kararwami masuya ito'y saan nga naimas nga tinapay. Dayta ti reklamo da kagabsan. Nagsauda ti may kaniwas ken ni Apo Diyos ken Moses. Anya tinaramid ni Apo Diyos. Ket ni Hiuba imbaon na dagiti umapapoy ng uleg. Tibaet dagiti tattao. Ket kinagat da dagiti tattao. Ket natay ti adu nga tattao ti Israel. Ket dagiti tattao imay daken Moses ket kinunada. Nakabasol kami. Gaputa nagsao kami ti may kaniwas kin Hiuba. Ken may kaniwas kin ka. Agdawat ka kin Hiuba. Ngay katin na kuma, kada kami, dagiti ulag, kit ni Moses, indawat na ti umili.
Ket ni Jehova kinunaken Moses, mangaramid ka ti maysa nga umapapoy nga uleg, ket ibayog mo ti maysa amunmon, ket maaramid to, atong galmaysa, anakagat, no komita, kinkwana agbyag to. Ket ni Moses inaramid na ti maysa nga asinan uleg, nga swer, ket imbayog na, iti maysa nga monmon, ket kunana, ket naaramid, ano maysa nga uleg, kumagat ti maysa nga tao, no isu, kumita, idi sinan uleg aswer, agbiag, ket dagiti anak ti Israel, nagrubwat da, ket nagtulda da iday ubot. Anya ti maala tayo dito yung istorya, dagiti anak ni Apo Diyos kakabsat. Amin nga kagatan ti uleg, idi nga nagtanabutob dagito yung anak ni Apo Diyos. Kaya't nangasawan, pinukaw da, ti panangisintro da, kadagiti panunot da, ken aramid da, kin ni Apo Diyos. Ngem ni Apo Diyos kunana nang aramid, iti umapapoy nga uleg. Ket amin nga kagatan daytoy nga uleg, matay da, ayatin nga kakabsat. Ngem dinggin nyo kakabsat, ti kinaimbag ni Apo Diyos. Nga idi nga malagip dan, ti kumamang ulit kini Apo Diyos. Imbaga na kini Moses, nga mga ramid ti sinanulag nga swer, ket ibayog na, nga amin nga kagatan, dagiti ulag nga imbaon ni Apo Diyos, amin nga kumita ti dayta, nga sinanulag nga naramid ni Moses, saan nga matay no di ket agbyag. Kakabsat ko, iso nga kunana ni Apo Diyos, Isaiah 45:22. Kita endak, ket may salakan kayo, iti amin nga pungto ti daga. Dahi ti problema kakabsat ti nga lubungan. Ulitek nga ibaga. Saan ngagpatingga dayto? Ngem patsek iti amin nga pusok kakabsat. Amin nga panunot ko. Amin nga bagit. Ngano agkaykaysa tayo kakabsat, ngawan sa bali, nga panunutin tayo nga kamang, kentalgid tayo, mangisalakan kada tayo iti daytoy nga virus kakabsat, nga sagsagabaan ti nga lubungan, awan to, ti panakabalin na. Tani Apo Isos, iti mangipaay kada tayo, ti solbar daytoy nga problema. Amen? Ayatin nga kakabsat ko. Iso nga kunana dito'y Lucas, nagado kakabsat ko dagiti karin ni Apo Diyos. Tisolbar na laeng daytoyin kakabsat, ibagak kada kayo. Tisolbar na laeng daytoyin kakabsat, nga problema ti nga lubungan. Dayjay, ikikita tayo. Panagsisilpo dagiti panunot tayo. Nga ni Apo Diyos laeng, ti Diyos tayo nga kamang kentalgid tayo nga mangted ti salunat tayo. Lucas 12:32. Kasto iti kunana kakabsat. Di kayag buteng, kunana ni Apo Isos. Basit nga ipastoran. Tanagayatan ni Amayo nga ited kada kayo ti pagarian ti langit. Anyat ko na nakagabsa. Di kay agbuten. Anya ti baga tayo kakabsat ko. Malagip ko ni Pedro kunana, nang nangrona nga agtulnog kami iti Diyos mi, ngem iti padami nga tao. Hantay ko nga taltalikodan ni Apo Diyos. Naaramid aminin, dagiti agtuturay. Podno data kakabsat, ti remedyo. Nga madadamay, kakabsat. Adada. Awan mo ti panakasulbar na, kakabsat ko.
Awan, kakabsat ko. Iso nga awan, sa bali nga itudok, kakabsat ko, dahil ito ultimo remedyo. Nga ramidin tayo. Ni Apo Diyos. Tikatain tayo. Salmo 91, verse 1, 7. Psalms 91, ti agtaeng tinalmeng ayan, ti kangatuan, agtalinaed to, iti masa linunungan, aman nakabalin. Nya ko na nakabsat. Ti agtaeng itinalmeng ayan, ti kangatuan. Sino dati nga kangatuan? Iso ni Apo Diyos. Kung kunak to maipanggap kini Jehova, iso ti kamang kensalidig ko, Diyos ko, apag kamatal ka. Nyat ko na nakagabsa ni Ari Solomon. Kung kunak to maipanggap kini Jehova, iso ti kamang kensalidig ko. Kasta ko makagabsat, ti aramidin tayo. Kasta ko mataramidin tayo kakabsat. Nga ibaga tayo, awan sa bali nga mangteg ti salon at kunusan nga ni Apo Isos. Takukwa na dahiti nga bagi tayo eh. Kukwa na dahiti nga bagi tayo. Kurang ngamin ti panagtaliktay kini Apo Diyos kakabsat. Ibaga kada kayo. Kurang ti panagtaliktay kini Apo Diyos. Verse 3, ta ispalin na kanto ti silo ti agpangpangati. Ken ti makapatay nga angol. Iso da ito'y kagabsat. No di tayo malalwadan. Kadwa tayo, dagiti mapukaw, iti da ito'y nga angol, ngay naramid ni Satanas kagabsat. Ngay naramat na, dagiti tattao. Sa lukuban na kanto, kadagiti pawis na. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos. Ket ti salinong dagiti payak na, agkamakam to, ti kalasag ken sangga, iso ti kinapudno. Sika san kantong agbuteng, agyaman kami Apo, iti da ito'y nga palagip mo kada kami. Iti san pangigtok ti rabii, oray ti pana, asumyag iti aldaw. Gapu ti angol, amagnak ti kasipngetan, oray pa'y ti panakadadael, mangrupsa iti tingna ti aldaw. Sangaribo ti matwang to ita, sikigam, ket sangapulo aribo, di da makanawan mo. Ngem saan kanto, santo, nga umasideg kinka. Amen. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kadagiti laang matam, kuna nakakabsat. Makitam, ket may matangam to, iti supapak, tinadangkes. Tasika o Hiuba, ti kamang ko, pinagbalin mo ti kangatuan, apag na edan. Awan to ti dakes, adumtingkin ka, gyaman kami Apo kadagiti nga karkaring. Awan met yan yaman, adidigra, ang makasidig to, dita kalapaw mo. Ay agyaman kami Apo. Ta! Itdenan to dagiti anghel na, nga agaywan king ka, agyaman kami Apo. Tapno alwadan da ka, kadagiti amin, adaldalan mo. Dagiti ti karkarin ni Apo Diyos kakabsat. Sa dinno, dagiti karkarin ni Apo Diyos. Kadagiti panagbiag tayo. Ulitin nga ibaga. Awan to ti panagpatingga na dagitoy nga didigra kakabsat kada tayo.
Awan to ti panagpatinggana dagitoy nga pandemic kakabsat. No di tay isintro dagiti panunot tay kini Apo Dios. Iso nga ayaten nga gagayem king kakabsat ko. Iti maminsan manin ulitek nga ipukkaw. Nga niya po Diyos, nakaunat ti imana. Umay kayo, da kayo amin nga grigrigat ken madagdag sinan, tapag ginanain kayo. Dahil tati awis ni Apo Diyos. Padasindak ita, kunana ni Apo Diyos. Padasindak ita. Silulukat ti ruangan, ti daong ni Apo Diyos. Anya da ito nga daong, iso ti pamati. Pamati, panamati ngawan, ti sabali, nga Diyos, nga tumulong kadatay no saan nga ni Apo Diyos. Ayatin nga kagabsa. Sapay kuma, kini Apo Diyos, tada ito'y nga palagip, kadatayo, ti da ito'y nga agsapa. Bendisyonan na tayo kuma ni Apo Diyos. Pagsisilpon tay kadia kagabsat, dayti panpanunot tayo. Ulitek nga ibaga. Nga isintro tay, dagiti panunot tayo, kini Apo Isus. Tay sulaeng kagabsat ko. Ti makabalin, nga tumulong kada tayo, kadagiti amin, nga problema tayo, dadagsin tayo, rigrigat tayo, banbannog tayo, iti daytoy nga lobong. Bendisyonan ko man ni Apo Diyos daytoy, nga inadal tayo, sakbay nga kararag tayo, awisik man ni Pastor Steve, may kaman dito'y brother. Kagatoy, brother. Masitig ka, brother. Masitig ka, brother. Tanong makata microphone. Kaya na yung bigat mo, brother? Kastamat, pastor. Kaya gyaman natin, may ka ngam naladaw ka mo, nyawan. Urayang katatay ngam naladaw ka. Amok nga narigat ti tricycle nga agapo di jay. Kahit kumusta ijay church yo? Kumusta ijay San Andres, brother? Tulong ti Apo. Kahit silawan na dagiti pampanunot mi. Dagiti kakabsat ijay. Kahit surutan da kumad ijay kinaurnos nga kayat ni Apo Diyos. Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos. Kahit kumusta ti salunat mo? Kaasi ti Apo, mayat. Tulong na, kahit agtulnog tayo mat, kadagiti balakad, dagiti aramatin na nga doktor, dagiti ibagadang ikatan, kahit dagiti ibagadang aramiden, nga si kakararag Uwan. Okay. iso ti Apo ti Madaydayaw ni Apo Diyos. Kumusta ti trabaho ni Apo Diyos? Kasmay sa nga literature evangelist. Ket mayat mutlata no pay naritara itatawan ngem haanak nga ma-retire iti panagibanghelyo. Okay. Madaydayaw ni Apo Diyos. Iso dayta ti kasapulan tayo kakabsat. Ngawan ti panag-retire no may papan ti trabaho ni Apo Diyos. Nya. Kang kanayon ko nga dadagsin tayo, ti trabaho ni Apo Diyos nang nangrona, tagbibiyag tayo, iti maududing aldaw, ti dayto nga lobong, ayaten nga kakabsat, iso nga aking gana, ti kabailan tayo, ti magna, kabailan tayo, ti agsao, kabailan tayo, ti mangipan, ti damag, ti Ebanghelyo ni Apo Isos, aramiden tayo kakabsat, gaputa,
ti kasasaad tayo, ti daytoy nga lubong kakabsat, kahit iparangarang na launayen, ngagbibiyag tayo, ti maududing aldaw. So, agyaman natin may kabsat ko, Brother Steve. Ni Brother Steve kakabsat, kahit iso, iti kabsat tayo, nga membro iti Seventh-day Adventist, iti San Andres Church, at umay dito, tapno umay makipasit ti dito nga programa, nga kayat ko, kakabsat, nga iparang kada kayo ni Brother Steve, akas maysa nga matalag, nga trabahador ni Apo Diyos, iti literature evangelist. Kat, ito no maminsan, isapsapam tutumay, tada iti programa ni Apo Diyos, biyag ken Kristo, ket kasapulan na tay. Amen. Dawatig nga roden, ti panagtakder tayo, ayatin nga kakabsat, tagkararag tayon. Diyos mi nga managayat unay Apo, dakkel unay ti panagyaman mi kingka. Iti angis ti biag nga si tatannaed kadagiti bagbagimi ti daytoy nga agsapa. Umuna-unay nga programa iti daytoy 2022 Apo. Ket idinto tagbibiyag kami tinapigad unay nga kasasaan. Paspasungadin mi manen, tinapigad, nga virus up. Pangaasim ka di Apo, tabumanlaet kan, iti dahi tingalo. Kunam Apo nga may kayo kanyak, da kayo aming agrigrigat ken madagdag sina. Kas makita mo Apo. Nga dagiti anak mo katumay, kadakwada, ti panagrigat akas taon. Nabannugan dan Apo. Sa dinnom da di karim Apo nga kunam, umayak nga madaras na ti paggunggunaan da kanya. Kayat ko Apo nga singiren day tanga karim. Kunam Apo nga san kumang agpulkok tapos yung mamati kay ti Diyos mamati kayo mat kanya. Iti balay ni ama kadado nga pagyanan kunam Apo. Innak tay sa ganaang kay ti pagyanan. Ket no inak ket isaganang kay ti pagyanan, umayak tumanin. Umay kay alanen, tapno sa dinno man kayan ko at kay magsaga. Kung palem ka din Apo day tanga karin. Mailiw kami na Apo. Nga kumita ti rangrang ti rupa. Apo Diyos nga managayat. Maasi ka kadi kadagitan ng nak. Agbibiyag kami, tikas taunay, nga nakaamak nga kasasaan. Apo Diyos, nga managayat. Impukaw ko, Apo, nga sikalaang tikamang kentalgid mi. Sikalaang tinamnama mi, Apo. Pangasim ka di, Apo. Tagsaan nga agbaling nga titiling dati nabat-bati nga tawon, ti panagbiag ni Apo. Tulungan na kami nga mangikonsagrar king ka. Aramatem ka di, nga mangipukaw ti saom, Apo. Ket no panakaitantan, tiyay mo, Apo, ket day ti sanpay, nga panakailipas ti Ebanghelyo, kadagiti puspuso mo. Lipas yung ka di, Apo, tulungan mo. Taumay. Edagyaman kami Apo tapatyek na sikikita kakadakan. Sididengeg kakadakan. Dagijay nga silulukat, dagiti YouTube ken Facebook ka. Agpapariw kami kadi Apo. Pagsisilpom, dagiti panunot. May sintromi, dagiti panunot ni. Agyaman kami Apo tapatyek nga sididengeg ka ken sikikita kada kami. Tadawatin mi amin dagito yung ipagpakaasi, itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen.
Ito yun nga naglipas kakabsat. Ito programa ni Apo Diyos, biyag kin Kristo. Naimbag nga rabiyo kakabsat iti abroad. Naimbag nga bigat yo amin kakabsat iti Pilipinas. To'y kabsat yo. Evangelist Alex Galaites, ken kastamot ti panang ipatangatang dahito nga programa ni Apo Diyos ni Cedric nga baro tayo nga Master Control ken ti panangan antabay ni Pastor Balvin. Bye-bye.